Msye, madanm, bonswar e byenveni pour bilten pour sa Dimans le 21 Desanm 2025. Parey labitid, nou konmans avek bann pwen prensipal sa bilten. Dan bilten tanto, Minis pour Transpor, Por e Lavyasyon Sivil, akonpannyen par son delegasyon, in fer vizit kot Erport Praslin. I annan zabitan Cascade ki an faver sa proze konblaz dan lagon Cascade, alors ki lezot pe demande ki sa proze i arete imedyatman. Bann landrwa piblik, distrik, biro ek batiman pe briye avek lalimyer miltikolor pour sa moman festivite. Touzour dan bilten, Mahé Chamber Choir in fer zot konser anyel ozordi, dernyen Dimans avan Nwel. Bann detay aprezan, gouvernman i ankor pe travay lo son striktir enteryer e i pankor adres size si i pou ranplas bann administrater distrik oubyen non. Minis Evelyn Rose ti dir sa apre ki in termin son vizit familyarizasyon dan bann biro ladministrasyon distrik dan Sidwas Mahé. In dir ki pe osi konsider pour reentrodwir plizyer aktivite pour fer distrik vin pli vivan e moderniz bann lenfrastriktir. Rezyon Sidwas Mahé i en lot rezyon ki Minis pour Gouvernman Lokal ek Zil Pros i fer son vizit familyarizasyon kot bann biro ladministrasyon distrik. Apre ki ti'n sorti kot biro ladministrasyon distrik Baie Lazare, Minis Evelyn Rose ti pas kot biro ladministrasyon distrik Anse Boileau, kot ansanm avek son sekreter prensipal, Vicky van der Westhuizen, ek lezot zofisye dan son minister, i ti rankontre administrater sa distrik, Arna Savy, pour konpran en pe kondisyon dan ki zot pe travay anba la e kontrent ki zot pe fer fas avek. Minis Rose ti apre pas kot biro ladministrasyon distrik Grand Anse e apre termin son tourne kot biro ladministrasyon distrik Port Glaud. Serten bann administrater distrik ki ti gid minis dan son vizit, i annan ant 1 a 4 an dan sa pos. E lefet ki i annan en nouvo gouvernman an plas, nou ti demann minis si ladministrasyon Prezidan Herminie i annan lentansyon sanz serten administrater distrik. Pour le moman, nou pe travay lo nou striktir enteryer, me nou pankor vreman antre lo sa bout DA. Of course, sa bann DAs pour le moman, throughout, zot pe ganny zot bann monitoring, zot annan zot bann evalyasyon. Letan nou vin lo DAs, nou ava vwar ki way forward nou pou pran lo la. Dan sa kat biro ladministrasyon distrik kot i ti pase, Minis Rose ti ganny apersi lo kondisyon sa bann fasilite. Mon byen satisfe avek sa ki mon pe vwar, bann lenfrastriktir, malgre en pe byen lontan in ganny konstri, me i pe byen ganny maintain par bann administrater ek zot bann lekip ki pe travay kot zot. Me toudmenm, i ankor annan bokou pour fer. I annan ankor bokou pour fer. Petet i annan renovasyon ki pe ganny demande pour fer. I annan, nou bezwen konsider osi dan lefitir pour nou fer nouvo batiman pour accommodate bann district administrators, posibleman osi bann MNAs office. Me nou osi annan posibilite pour amelyor bann lezot lenfrastriktir ki ganny trouve otour ladministrasyon distrik, par egzanp, bann playground i enn, bezwen petet fer en pe maintenance lo la oubyen anmenn nouvo zouzou pour zanfan. Nou ti osi demann Minis Rose ki plan ki gouvernman i annan pour fer bann distrik vin pli vivan. I dir sa i en size ki zot in diskit an kantite lo la, kot bann administrater distrik in prezant zot plan pour ankouraz partisipasyon plis dimoun dan plizyer aktivite ki zot pe mazin fer. Nou santi pour dir bann dimoun dan lakominote pa pe byen ganny ankadre, nou annan zenn, vyeyar dan serten landrwa pe mars ase byen, bann pti zanfan, i annan serten landrwa i ganny ankadre ase byen. Nou annan sa group zenn, nou annan group zenn fi, nou annan group zenn garson, mazorite dan sport, but what else do we have for them, pour offer them, pour nou kapab empower zot en pti pe, pour fer dimoun pli angaze dan partisipasyon e osi desizyon. Nou annan progranm kiltirel ki nou pe mazinen, petet nou le osi retourn en pti pe bann progranm lanvironnman, lanbelisman bann kominote. Sa nou war ti anmenn, dan lepase, i ti vreman efektiv e i ti donn dimoun osi sa sans responsabilite dan zot kominote. Rezyon Sidwas Mahé ti dernyen rezyon kot Minis Rose in fer son vizit familyarizasyon kot bann lotorite distrik depi ki ti ganny apwente konman minis le 6 Novanm. Minis pour Transpor, Por e Lavyasyon Sivil, Véronique Laporte, akonpannyen par son delegasyon, in fer vizit kot Erport Praslin. Pandan son dezyenm zour vizit lo Praslin, Minis Laporte in rankontre bann travayer airport e osi travayer SAA, kot in koz lo proze redevlopman airport. Vizit ti konmans dan larantre airport Praslin, kot Minis pour Transpor, Por e Lavyasyon Sivil, Véronique Laporte, ti ganny akeyir par Sef Egzekitif pour airport, SAA ek bann lezot travayer. Minis Laporte in vizit bann departman kot in zwenn avek bann travayer pour ekout bann konsern ki zot annan, pour rod le meyer fason pour travay ansanm. Pandan vizit Minis Laporte, i dir zot pou bezwen regard plis lo kote bann fasilite ki kapab ganny servi dan airport, lafason pour ogmant zot servis, e i dir ki apresye ki management pe revwar konsern lo kote laspe sekirite. Isi, mon vwar i annan ase lespas. Byensir, la, nou, nou bezwen, konman gouvernman, konman nou bann koleg Air Seychelles, sirtou, nou bezwen vwar konman nou ogmant nou servis, rod bann opportunities, si nou bezwen invest dan various infrastructure itself, or invest dan avyon, si fodre avyon, pour nou anmenn plis dimoun Praslin. SCAA osi, mon'n regarde, mon'n koz ek zot, nou regarde bann fasilite lo airport ki nou kapab servi, par egzanp, a very good conference room. Akoz i enportan pour nou fer li at the same time, nou pe amelyor nou bann servis ki nou donnen. La parey ou pe depart Praslin, ou bezwen al sekirite, ou menm ou repran ou luggage, ou al mete, e zot pe al adres sa problenm, i en problenm sekirite. So I'm very, very happy. In the next 6 months, nou pou war sanzman. Air Seychelles osi, nou'n go through zot bann system, mon'n ganny sans war zot staff, both SAA. A lot of improvements for us to do, ki mon kontan sa de CEO pe travay byen ansanm pour nou kapab achieve the same thing. So nou travay en pti pe plis. Pour le moman, vreman satisfe. La mon'n vin vizit kot Fire Services avek en pti gin tower. Mon en pti pe konsernen lo nou tower. Mon krwar nou bezwen, ansanm avek CEO, regard bann plan. Minis Laporte in osi fer resorti bann konsern ki'n obzerve, par egzanp, landfill. Enn mon gran konsern ki mon annan, it's not only Praslin, Mahé, se byensir sa landfill. Nou, byensir, mon pou an kontak la avek mon koleg minis. Mon konnen petet nou napa en solisyon ozordi menm, me i en gran risk, i en risk pour nou pei, akoz toulede, enn Mahé, enn Praslin, i pre avek airport, e pour Praslin, i pli pre ankor. E dapre mon konpran, mon'n ganny feedback avek bann travayer, bann managers ki plastik toulezour nou bezwen al tire lo airport. So, nou annan gro konsern lo la. Bird strike, wildlife, en keksoz ki nou bezwen manage tre byen. In fact, mon'n demann toulede lotorite pour annou anmenn en papye kabinet avek solisyon. Apparently, i annan en pe solisyon, i pa pou rezoud problenm. So, pour mwan, i en keksoz ki nou bezwen regarde ansanm ek gouvernman, ek mon koleg Minister Lanvironnman, konman nou tackle sa pli vit. En lot konsern osi ki mon annan, ki mon ti fer sorti ler mon ti Mahé, se lo kote sekirite itself in terms of human resources. E sa i en gro challenge ki mon pe travay antrwat avek SAA pour nou vwar how nou sort out sa human resources challenge. Nou napa bokou dimoun, either nou pou outsource oubyen nou pou fer vini. So, nou bezwen vwar en solisyon akoz nou pa kapab kontinyen avek sa gro challenge ki nou annan in terms of security. So that is something on the table as well, nou bezwen regarde. Minis Laporte i dir ki i pou retourn ankor pour bann lezot vizit e i pou kontinyen siport zot pour en meyer loperasyon travay. Lopinyon zabitan Cascade i divize par rapor avek en proze konblaz ki'n komanse dan lagon Petit Paris. Alors ki plizyer zabitan i an faver sa proze akoz benefis ki pou anmennen an term devlopman e lefet ki pou ede tir labou dan sa lagon, lezot ki reste obor sa lagon i santi ki sa pe afekte lanvironnman e pe blok zot zoli vi preski net. Nou pou annan en reportaz detaye lo sa proze apre nouvel enternasyonal. Fon Pansyon in fer resorti ki tou zot bann proze pe byen progrese e zot ekspekte ki laplipar, pardon, i a fini konplete ver 2026. Sa i proze rekonstriksyon Pirates Arms, renovasyon lo Corail d'Or, tandis ki Praslin Holiday Homes travay in fini konplete. Lo kote Le Chantier Mall, travay pou komanse de ki Fon Pansyon i fini siny kontra avek kontrakter. Proze rekonstriksyon batiman Pirates Arms ti komanse an Novanm lannen pase. Aktyelman, dan sa landrwa, i en kantite tapaz masin. Plizyer pilye ki pou siport premye letaz sa batiman i deza an plas. E anler, bann pilye in komans mete e preparasyon osi pour peron. Responsab proze Fon Pansyon, Christopher Nisset, I dir ki pour lemoman zot pe bouz lo travay premye letaz. Se lakonpannyen Mahe Design and Build ki pe travay lo konstriksyon batiman Pirate Sam ki pou annan senk letaz e pe kout Fon Pansyon 207 milyon roupi. Sa proze i ekspekte fini Novanm 2026. Lot proze ki Fon Pansyon pe antreprann i lo batiman Le Chantier Mall. Nou a rapel dife ti pran dan sa batiman an Oktob 2021. Rekonstriksyon parti andomaze pe fer an de faz, sa i demolisyon e renovasyon. Nou'n retir tou striktir par andan, bann separation wall, partition walls dan Le Chantier Mall. E nou'n kit zis son fasad. Nou ti fer de tender oparavan. Premye tender ki nou ti fer ti an Mars 2025. Me i ti en failed tender akoz partisipasyon kontrakter ti limite. E desizyon ti ganny fer pour nou fer en dezyenm tender. E sa nou ti fer an Zen e ti fermen an Zilyet. Nou fer bann staz evalyasyon, papye in al kot board an Septanm. E parey prosedir tender, nou bezwen allow letan pour appeal. E malerezman nou ganny appeal an Oktob. E appeal in al kot review panel. E review panel in fer son assessment. E la nou dan prosedir pour nou kapab konkli sa tender. Ki nou hope by Desanm nou pou'n fini avek, ki by Zanvye nou pe award tender, e ki nou kapab war Le Chantier Mall pe konmans ganny rekonstri an Fevriye 2026. An Fevriye 2026, Fon Pansyon i ekspekte siny kontra avek kontrakter ki pwen depar sa proze renovasyon. Msye Nicette i osi fer resorti ki pour lemoman napa kontrakter lo sit. Se sa ki fer napa okenn travay e ki sa landrwa pe ganny anvair avek zerb. E renovasyon li sipoze pran 20 mwan pour fer. E Le Chantier Mall pa pou vin parey Le Chantier Mall avan, i pou annan en nouvo fasad ki nou hope ki pou anmenn en nouvo latraksyon dan Victoria. E i pou en zoli proze, so let's hope apre 20 mwan, apre Fevriye nou a Le Chantier Mall up and running. E letan nou dir nouvo fasad, eski i reste en sekre ouswa en keksoz ki kapab partaze? Non, non, i pa en sekre. Mon krwar si zot anvi war sa konsep, zot kapab war. I en lenformasyon piblik. Tou building apre en pe letan, si in la en pe letan, in ler pour li ganny en pti facelift. So nou pe donn li en facelift ki nou hope i kapab anmenn, parey mon dir ou, en nouvo latraksyon dan Victoria. So nou mazinen ki by Fevriye nou siny kontra avek kontrakter, definitivman kontrakter ki pou vini, i pou donn li son proper hoarding, ki i fer li en pti pe pli prezantab. So we hope by Fevriye i a ganny en nouvo fasad la devan. Fon Pansyon ki envestir dan plizyer biznis, i osi annan proze renovasyon Corail d'Or e Praslin Holiday Home. Praslin Holiday Home, se en renovasyon ki ti pe ganny fer laba. E renovasyon in fini. La i annan en nouvo property management company ki pe run Praslin Holiday Home. Parey tender ti'n fer, sa lakonpannyen ti ganny sa tender e la zot pe run propriyete. E Corail d'Or li menm? Corail d'Or, renovasyon pe kontinyen. Ti annan de trwa pti retar dan de trwa pti bout proze. Me selman mon ekspekte ki by first quarter or second quarter of next year, Corail d'Or pou fini. Fon Pansyon i swete ki par lafen 2026, mazorite proze ki zot pe travay lo la i a terminen. Lasosyasyon Kanser pour Praslin in ranmas 193 430 000 roupi. Sa kontribisyon ti vin anver sa Pink Gala ki lakonpannyen Cat Cocos ti organize lafen mwan Oktob sa lannen kot restoran La Pirogue Côte d'Or. Se ti dan en pti seremoni kot sa restoran ki lakonpannyen Cat Cocos ti prezant Lasosyasyon Kanser pour Praslin avek zot tyek. Sa larzan pou ganny servi pour proze konstriksyon en lospis lo Praslin. Tyermenn pour Lasosyasyon Kanser pour Praslin, Tasiana Dunienville, i dir ki i apresye pour sa zes ki lakonpannyen Cat Cocos in fer e ki i dan plan pour konmans sa proze lannen prosenn. Nou vreman ranpli avek rekonesans e gratitid anver Cat Cocos pour sa levennman ki zot ti fer, Pink Gala Dinner. E zot in hand nou over ozordi larzan. E pour sa, i vreman en pa an avan anver nou proze. Nou pou touzour pe bezwen bann donors avek bann sponsors, me selman sa ankor, parey mon dir, i en pa ki pe ed nou pour nou al delavan. E nou ti ava kontan lezot osi met lanmen ansanm ki nou kapab met li debout by 2026, ki tou keksoz in terminen e nou kapab move on e bann dimoun ki dan bezwen ava kapab benefisye. Nou kontinyen nou bilten. Konsey Nasyonal pour Zanfan, NCC, in fer zot de dernyen aktivite Give a Child a Gift sa semenn. Sa i en linisyativ kot NCC i donn kado bann zanfan pandan letan Nwel. Sef Egzekitiv NCC, Yasmin Oumarji, i dir NCC in resevwar bokou kontribisyon sa lannen pour donn kado bann zanfan ki'n ed zot kapab fer sa aktivite lo en pli gran lanpler. Se anviron 110 zanfan ki'n vin anmize dan parti Nwel ki Konsey Nasyonal pour Zanfan, NCC, in organize kot restoran Seafront ICCS. Sa i bann zanfan ki sorti Nor e Sant Mahé ki NCC in swazir zot menm ki form parti zot aktivite Give a Child a Gift. Bann zanfan in kapab resevwar zot kado ki sorti kot Premye Dam Véronique Herminie e lezot sponsors. Zot in osi partisip dan enn de aktivite e santer Isham Rat e Tanya in osi prezan pour egey zot. Children having fun. Come along, let's sing this song. Yeah, la, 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 la. Sesel nou fer li koumsa. No matter what, oh, we are one. Mon santi mon kontan akoz mon zanfan in ganny sans partisip dan sa levennman pour Nwel, vi ki NCC in ganny 45 an de son legzistans. So, nou vreman apresye, lo behalf bann paran, ki zot in fer sa aktivite pour bann zanfan Seselwa, akoz nou annan bann zoli zanfan Seselwa. E kot Sant Kominoter Anse Boileau, plis ki 150 zanfan sa distrik ti byen kontan war bonnonm Nwel kot zot tou in resevwar en kado. Se 200 dimoun ki ti donn sa bann kado pour bann zanfan atraver en aktivite ki lotel Canopy ti fer semenn pase. Nou ti fer weekend pase kot Canopy li menm li, kot nou envit dimoun pour vin manze pour nanryen. And apre sak sa bann dimoun, zot anmenn kado avek zot. So sa kado prezan, i sanmenm sa ki nou pe distribye avek bann marmay ozordi. Bann marmay Anse Boileau, Anse Royale, La Misère, bann diferan distrik dan sid osi tou. And larestan kado ki reste, nou pou al distribye dan zot lekol pour nou donn larestan. So, mon premye fwa ki mon'n atenn sa, mon vreman eksite, mon kontan, mon war tou sa bann marmay ozordi. I enpresyonan pour ou war ki en senp pti keksoz ki ou fer dan lavi en zanfan, i annan en gran lenpak, sa sourir ki i mete, sa memwar ki i pou gannyen avek li. Sef Egzekitif NCC, Yasmin Oumarji, i dir an tou in war tou bann aktivite ki'n ganny organize pour linisyativ Give a Child a Gift i en sikse akoz NCC in resevwar bokou kontribisyon sa lannen pour donn kado bann zanfan. Nou fer trwa diferan aktivite ler ou regarde, epi pa zis bann aktivite, mon ganny bann pti phone call tou, annan ler en dimoun i dir mwan, a, nou entel sa la, parey mon'n ganny en phone call, mon konnen mon pou al anmas de pti kado pour bann dimoun. I annan dimoun osi annan ler i telefonnen, i dir si NCC i annan surplus kado, eski zot kapab gannyen. So, i pa zis la ki zot in war dan medya, behind the scenes osi, ler nou ganny demann nou pe donnen. E mon war i annan plis akoz mannyer nou'n fer, parey North ek Central in gannyen yer dan nou parti. Ozordi South ek West Coast ki'n gannyen. Apre pour Soroptimist, son Give a Child a Gift ki nou'n fer ek Soroptimist, tou distrik in gannyen, Praslin, La Digue, tou. Savedir nou'n target plis zanfan sa lannen. NCC pou touzour rod nouvo nide proze Give a Child a Gift pour donn lazwa bann zanfan, e zot in lans en lapel pour dimoun ki enterese pour form parti sa linisyativ, pa ezite pour kontak NCC. Dan plizyer distrik e landrwa travay, batiman, biro e dan lavil in dekore avek lalimyer miltikolor pour akeyir sa enn Nwel. Sa bann dekorasyon i pe anmenn lazwa, lespwar ek linite ant kanmarad e dan kominote pandan sa sezon lafet Nwel ki pe aprose. Larantre Lakour Siprem, Ile du Port, pour akeyir travayer e manm piblik, ti en dekorasyon avek en latous ki pe apel sa moman Nwel ki pe aprose. E pandan menm lenstan ki lekip SBC ti pas laba, ti osi annan parti bann zanfan travayer zidisyer ki'n fer sa en moman pli spesyal. Kot SBC, dan seksyon marketing, zot dekorasyon ti fer antyerman avek bann keksoz ki sa seksyon ti kre zot menm an servan dibwa, papye, bouson e lezot kreasyon, zis parey sa reindeer. Kot radyo, zot osi ti'n dekore avek zot pye sapen avek en pti sanson Nwel. Pli tar dan lannwit, lekip SBC ti fer en pti letour dan serten distrik e war en pe bann lalimyer ki ti'n mete dan distrik li menm e osi bann lalimyer ki ti pe briye kot bann lakour pour anmenn sa lagam Nwel. An desandan Providence, batiman Sunshine ek son lalimyer miltikolor ti en latraksyon pour bann manm piblik. Sa bann dekorasyon pa zis pe donn sa bann landrwa en nouvo figir, me zot osi ranforsi lespri Nwel parmi bann fanmir ek vwazen. Pour bann zanfan, sa lalimyer ki atir zot latansyon ek sa bann pti dekorasyon tou sort mannyer i fer zot antre dan sa lanbyans Nwel. Dan sant lavil, pa oubliy Kenwin House ki toultan azour, zot ti pe osi fer zot bann aktivite pour antre dan sa moman festivite. Sa i kre en lanvironnman kot dimoun i santi zot pli pros e kot lespri kominote i kontinyen grandi. E pour bann kretyen, Nwel i nesans Zezi Kris, Garson Bondye ki anmenn lespwar ek lape. Mahé Chamber Choir in ozordi fer zot konser ki zot fer tou le lannen pour dernyen Dimans avan Nwel. Sa lakoral in perform diferan sanson, me plizoumwen sanson Nwel. Mary Had a Baby ti en sanson ki sa lakoral ti performe pour ouver sa konser. Mahé Chamber Choir, tou le lannen zot fer zot show dan bann pti parwas. Me sa enn fwa si, in fer dan pli gran lanpler dan Katedral Immaculée Conception, akoz manm piblik i dir ki bann parwas napa ase bataz. E i fer premye fwa ki sa konser i fer dan Katedral Immaculée Conception. Katedral ti ranpli anler ziska anba avek tou laz dimoun. Sa i en fason pour anmenn dimoun ansanm e kontinyen avek sa lanbyans Nwel. Raymond Clarisse, ki direkter sa lakoral, i koz lo lorganizasyon sa enn 17yenm konser ki zot pe fer sa lannen. Mon nepli konnen ki mon pou fer. Parski ler nou ti fer Good Shepherd, epi nou ti al Plaisance, nou ti dir, "Mon tro pti, annan katedral." E la zot napa leskiz pour dir, bon, pour dir nou pa nou katedral, parski mon pa konnen ki mon pou fer, e bon, kote nou pou ale. Me toudmenm, i en plezir pour akey zot pour sa konser ki'n vin aprezan zot konser. I en lannen ase eventful pour nou dan Mahé Chamber Choir, ki swa konman en lakoral, ki swa dan nou lavi personnel. Me toudmenm, nou'n rod sa zefor pour nou fer sir ki nou fer nou kontribisyon konman la community choir, konman sa lakoral ki donn a la kominote. Alor, se en plezir pour mwan akey zot pour en lot Nwel, en nouvo Nwel, de nouvo 2025. Mon swete ki zot ava trouv lape dan zot leker, ki zot ava selebre ansanm avek nou, ki zot ava sant ansanm avek nou, e ki ler nou ava sorti la, nou tou nou ava santi nou satisfe e gratified. Mahé Chamber Choir i annan li 21 an legzistans e i ankor pe kontinyelman enpresyonnen a sak lenstans ki sa bann zenn i demontre zot talan. E ti avek sa performans Purple Rain ki ti elev lafoul. Sa aktivite i enn ki pou kontinyen lannen prosenn avek nouvo latous e kreativite. Minis Zafer Etranzer, Barry Faure, in asiste en rankont Larisi-Lafrik ki'n fer Lezip, kot bann minis Lafrik ek Larisi in tonm dakor lo en plan konzwent pour kooperasyon depi 2026 ziska 2029. Sa lagreman i konsantre lo travay ansanm dan bann domenn parey lasante, ledikasyon, komers, sekirite, konbat terorizm e adres bann defi klima ek lanvironnman. I met lanfaz lo batir bann partenarya baze lo konfyans e ed bann pei vin pli an sekirite, rezilyan e devlope dan en fason soutenab, sirtou bann leta vilnerab. Minis Faure ti met lanfaz lo annan en meyer akse avek finansman konsernan klima pour bann pti leta zil e lezot pei vilnerab. I ti demann bann lenstitisyon enternasyonal pour servi lendeks Multidimensional Vulnerability pour fer li pli fasil pour bann pei ki pe devlope kalifye pour finansman konsernan klima. Lo kote nouvel sports pour laswar, lekip Foresters pou fini sa lannen antet klasman ABSA Premier League, 3 pwen par devan Bel Air. Sa i vin apre ki yer lo sal Linite, Foresters ki lo en bon form i fer viktwar 2 lo 1 lo lekip Revengers. Lekip Foresters i premye avek 18 pwen apre zwe wit match lig. Tandis ki Revengers i dernyen apre zwe otan match avek selman 1 pwen. Brandon Labrosse, pardon, ti skor toulede gol pour sa lekip baze Mont Fleuri. Dan sa rankont, lekip ki premye lo latab lig, Foresters, ti rankontre lekip ki dernyen, Revengers. Selman 11 segonn dan zwe, Brandon Labrosse i pran boul ek Tony e fer lasenn tranble pour donn son lekip en lavans 1-0 byen boner dan sa match. Revengers ki annan selman 1 pwen apre zot premye set match lig, ti vwar zot dan problenm byen boner dan sa match e keksoz pou agrave pour sa lekip Pralinwa dan 14yenm minit zwe, ler ki Colin Bibi i pas avek Labrosse, ki li son shot i bat keeper Densley Joubert pour en dezyenm fwa dan sa match e fer skor li 2-0. 4 minit pli tar, lo premye corner Revengers dan sa match, leve par Rakoto, move defans lo par Foresters, la Tony i fer byen, i skor pour koup lavans Foresters par en gol. Apre sa, se sa lekip dan triko oranz ki pran kontrol zwe, kot la zot ti pe domin posesyon e zot ti osi pe kree sans lo gol, zis parey la, shot Rakoto i fini akote gol. Tar dan sa premye lanmwatye, Revengers ti vin pre pour egaliz skor, lo free kick byen tape par Rakoto, me poto ki sov Foresters, ki fini sa premye lanmwatye devan, lo skor 2 lo 1. 2 minit dan dezyenm lanmwatye, Foresters ti kree en bon sans pour agrandi lekar skor, me dan en bon pozisyon, ranplasan Jean-Yves Ernesta i war son lesey avek latet fini par lao gol. Revengers ti reponn avek en sans lo en free kick, me shot Henin Soa i fini lwen ek target. Dan sa lanmwatye, nivo zwe le de lekip ti'n desann, kot la bann sans devan gol, ki laplipar ti sorti kot Foresters, ti vin dan rar, kot la aksyon ti for milye teren ant le de lekip. Joe Albert i sey en shot gran distans, me boul pa pou trouv target. Foresters ti kontinyen kree bann half chances, me zot pa ti pe konkretiz zot bann sans ki zot ti pe gannyen. Tar dan match, Revengers ti sey anvoy tou dan latak pour ganny sa gol egalizasyon, me Foresters i reste solid dan defans e tenir pour fer viktwar 2 gol lo 1. En viktwar ki kit zot premye lo latab lig avek 18 pwen, li Revengers ki konn son katriyenm defet konsekitiv, i dernyen avek selman 1 pwen. Performans dezapwentan ozordi, fransman mon dir ou, oponan i annan plis lanvi ki nou ozordi. Nou bann zwer pa'n taye, nou bann zwer napa ase komitman, napa ase lanvi, nou ti zwe boner, pa underestimate oponan. E nou'n war ki nou pa'n kapab touy, zanmen touy sa game. Nou'n byen konmanse 2-0 e nou les Revengers antre dan game. E i fer ki Revengers in ganny konfidan. Dezyenm half in ti improvement, me selman nou mank enn de gol, me selman finalman rezilta i la, me selman performans pa bon ozordi. E nou'n fini byen, nou'n fini premye finalman, nou a fer byen tranzisyon Nwel ek lannen, nou a prepar nou pour next match lannen prosenn. Performans li menm li pa move, vreman pozitiv, travay bokou, me parey ou vwar, parey ou'n fek dir mwan la, perdi ankor. I pa nou misyon ki nou'n vin lo la isi, me selman nou lobzektif ti kapab arive, menm parey ou'n war premye half, ti annan nou moman kot nou ti kapab ganny enn, de, trwa gol. Nou bann atakan pa pe konkretiz sans, parey ou vwar dezyenm half, nou'n antre en game 2 lo 1, skor i fini 2 lo 1. Bokou match zot pe zwe, zot kree bokou sans, me zot pa pe konkretize. En pti pe akoz ou krwar sa menm, coach? Well, sa i en keksoz ki nou osi, lo kote management, lo kote coaching panel, nou pe travay bokou lo la. Sirtou, nou'n ariv lo langazman travay zis devan gol, nou pe fer bann boug travay lo gol, lo gol, lo gol. Parey ou vwar la, nou bokou langazman, gete mannyer nou pe tous boul devan gol, bokou kree bokou sans, zis pour konkretiz sa sans pour met boul dan lasenn, ki fer nou lavi vin en pti pe difisil dan premye divizyon. E parey nou ti'n anonse pli boner dan bilten, lopinyon zabitan Cascade i divize par rapor avek en proze konblaz ki'n konmanse dan lagon Petit Paris. Alors ki serten zabitan ki reste obor kot sa proze pe ganny fer pe demande ki sa proze i arete, lezot i an faver akoz zot santi ki sa proze pou anmenn plizyer benefis pour sa distrik e pei. I annan de trwa mwan depi ki travay in konmanse pour konble en parti lagon Petit Paris. Sa proze konblaz i en partenarya ant gouvernman e lakonpannyen prive UCPS, kot sa lakonpannyen konstriksyon in agree pour konble en siperfisi anviron 29 262 met kare dan sa lagon. Sa i form parti en lesanz ant gouvernman ek UCPS. Vi ki UCPS in donn gouvernman later Pointe Larue pour konstri en trwazyenm lane pour redwir konzesyon trafik, e vi ki se li ki pe konstri sa konblaz, alors 60% sa later konble pou al pour UCPS e 40% pou vin pour gouvernman pour li servi pour lezot proze devlopman. Me i annan zabitan ki pa an faver sa proze. Sa i leka pour Frankie Jean e Marie-Claude Morel. Mwan ler mon get sa proze, mon vreman fristre akoz sa nouvo gouvernman ki ti la avan, i zis fer en proze san konsilte son pep pour dir ki pe fer la. Si nou, bomaten mon leve, mon war en gro proze devan mwan. Mon kontakte Brans Cascade, sa madanm, mwan ki demann sa meeting ek Brans Cascade. Mon dir, eksplik mwan ki pe arive. Ler in ariv laba, i annan trwa pti boug, zot pa kapab donn leksplikasyon. Demande, ti annan AIA, akoz annan landrwa koumsa i sansib, i annan bann pwason, i annan bann pti krab, i annan bann pti loulou, i annan menm zwazo la, ki pa fer war. Be mon demande, i dir mwan pa konnen si annan AIA, mon demande, i annan commencement notice, avan planning, i les ou fouye la, la personn pa kapab rann sa repons. Si fodre peye, mwan mon pa mind donn lanmen peye, en bon EIA konnen pour dir la en landrwa sansib, se la i annan lare ki pase, i annan krab, i annan bann zwazo. Sa proze, fodre en stop notice i arete deswit, pa kapab proze kontinyen. Akoz pa kapab bomaten ler ou leve, ou war bann building devan ou. Avan planning donn permisyon pour sa proze, ti annan en notis ki ti ganny mete pour zabitan, en peryod letan pour zabitan eksprim zot konsern avan laprouvasyon final. Eski ou ti eksprim okenn konsern? Non, be kekfwa mon pa'n la, mon pa'n tande. Mwan ler mon pa'n kapab eksprim akoz mon pa'n la, mon pa'n tande. Mwan ler mon leve bomaten, mon pe vye, mon pe reste la, mon pou leve, mon pou get bann building devan mwan. Pour tou sa letan mon'n depanse pour mon aranz landrwa, i pa fer sans. Ti napa konblaz, ti napa ni highway, ti napa sa bann pye sed. OK? Tou sa la ti napa, nou ti asize, ou ti vwar ziska Sainte Anne, Île aux Cerfs. Ti en plezir pour regard losean, apre ki ou'n fini travay, 4 er ou vini, ou asize, ou relax, ou regarde. Mwan, mon ti swazir la, petet i annan dimoun a dir mwan, konn vin rode la. Mwan, mon ti swazir la akoz la ti napa nanryen ki bar ou, pa ti en obstak. Prezan, mwan, mon kontan lanmer. Nou tou nou rod nou fason pour detann nou apre nou travay. Mwan, letan mon regard sa proze, mon vwar ki, premyerman, nou pa ti ganny konsilte. Mon'n en pe tande, me apre mon pa'n war nanryen, pa'n tro sa, pa'n tro konpran. Be la apre, zis en zour nou vwar sa i konmans boulvers sa lagon. La nou konmans poz kestyon. OK? Prezan, mwan, mon santiman letan mon regard sa, be sa i pa en proze soutenab sa. Sa proze, dan soutenabilite, ti'n devret pran kont trwa keksoz. Sosyal, son pep, son dimoun alantour, lekonomi ki gouvernman pou gannyen an retour, e sa devlopman li menm ki mannyer pou afekte lanvironnman. Be i paret mwan la, zis sa dimoun an kestyon, i pe get son lentere. I pa en lapros kot i annan en win-win situation. Kot ou gannyen, mwan mon gannyen. La mwan mon pa ganny nanryen, nou pou ganny zis building nou war devan nou, tou nou bon vi ki nou ti annan, fini gate. Akoz mwan mon ti demann en rapor EIA, mon pa'n zanmen gannyen ziska prezan. La, de trwa zour depi ler in konmanse la, lizour pa ganny repo. Sa kanmiyon i fer tapaz. Mwan sa ki fer mon leker pli fermal, ou war sa gro caterpillar pe pase la dan sa lagon kot once upon a time ti kalm, trankil. SBC ti premye raport lo sa size an Mars sa lannen, letan Gazet Ofisyel ti pibliy en notis lo sa proze le 17 Mars. Dan sa notis ti annan detay sa proze, e dimoun ti annan 60 zour pour met zot konsern devan e osi konn plis lo sa proze. Sa i form parti prosedir ki Lotorite Plan i bezwen swiv avan pran okenn desizyon si pou donn laprouvasyon final sa proze. Nou'n kontakte Lotorite Plan pour konnen si pandan sa 60 zour ti annan okenn dimoun ki ti'n vin devan pour eksprim okenn konsern lo sa proze, e nou ti ganny enformen ki i napa personn ki'n met okenn lobzeksyon. E pour serten lezot zabitan Cascade, sa proze i en bon proze. Lafanmir Gappy ki reste en pe pli lwen kot sa konblaz pe ganny fer, i an faver sa proze akoz zot dir pou ede tir labou dan sa lagon, akoz souvan kot zot i inonde. Ler in fer konblaz, an 1994, mon rapel, ti fer fouy, ti desilt sa lagoon antye, ziska anler kot pon Cascade. Mwan menm, mwan Samuel Gappy, mon'n fer mwan 10 petisyon. 4 dimoun sinyen isi, 4, trantenn dimoun sinyen isi pour desilt sa lagoon. Ler lanmer i sek, nou bezwen al met kannot laba, pli devan laba, me selman Cascade ler ou mete, ou masin pa ganny perdi. Si ou sanse en semenn, de semenn, ou ankor annan masin, dir mersi Senyer. Akoz i pa ganny pran. E rather si i vin kot ou, i fasil, ou annan limyer partou, anba mon langaz i annan lalimyer, i kler partou. E ler i annan mare, vedir gran mare, delo i flood tou sa lakaz, pas partou, la pou dir ou parey. Delo dan zenou, lakour dimoun, dan lavarang, partou i pase. Delo, once i desilt sa lagoon, tou delo pou reste anba. Fodre fouye, e fodre kontinyen. Sa ki pe dir laba pou dir se pa tro pre ki zot, zot pa realiz nou problenm ki nou pe pas ladan. Zot pe konn pour zot, zot pa konn pour nou. So menm sa fouye la, depi dan sa lagel pon la, anler kot i sorti kot CCL la. CCL so kor, ler lapli tonbe, tou sa bann grabou in desann, in ranpli la depi plen. Pourtan, zis en legzanp mon donn ou. Si lanmer, ler lanmer i mont 2.1 met. Si lanmer i plen 2.1 met, lapli pe tonbe, si larivyer pe desann sa delo. Kot sa delo pou ale? Kot lanmer in plen, sa delo pe kras, kot i pou ale? E pour sa isi, nou isi pou ganny sa dimal. Dernyen fwa ti monte, mon pa rapel ki lannen. Eski la delo sa ti monte? La partou, ou war, mi de dazer anba pon la. Washing machine, sa kote annan fridge, sa kote annan pe anba, bezwen leve, met lo blok anler, vitman, vitman. Kot lo sa site CCL, sipoze annan de larivyer li. Annan i koul lot kote laba, dan lagon laba, e blok ki laba. E pour lezot zabitan ki lapes, sa proze pou ede avek sirkilasyon bato. Bon pe lannen pase nou pe lager pour ganny fouy sa channel. Nou'n arive ganny li ozordi, nou bezwen anmas li byen, servi sa sans byen. Akoz mon annan bato, mon Cascade, dimoun i fer bann ladan. Mon ti a kontan mon bato i vin mouye la. Alors mon faver sa proze e sa channel fouye ziska la. Mon faver. Par egzanp, sa bann dimoun ki pe dir pa fouye. Konmela gouvernman ti pe demann zot, whatever, en dimoun ti pe demann zot pour kontribye larzan, en, konm ti pou fouy zis dan sa channel, konbyen zot ki ti pou enterese pour donn larzan pour fouy dan channel? Personn pa ti pou le donnen. Ou konpran? E sa bann dimoun ki pe dir pa fouye, zot pozisyon ki zot ete, zot deza eleve. Ou konpran? Bann pti dimoun malere parey nou la, nou bezwen bann dimoun, nou bezwen parey sa lorganizasyon, sa bann dimoun ki pe fouy sa channel pour fer sa pour nou. Nou sorti, nou pe al lev nou kazye, ouswa nou pe al lapes, ler nou antre ek en pe pwason la, nou pa kapab antre, oubyen kit kannot deor, e ler ou pou al sers, ler lanmer, ou ganny mare pou al sers kannot la, pwason in fini pouri dan kannot. Pa war nanryen mal pour fouye mwan. Akoz i pou benefisye nou, menm sa bann dimoun ki pe dir pa fouye la, demen letan sa proze pou'n fini fer, demen zot menm zot ki pou aklamen, pou bat lanmen, pou dir i bon. Akoz la zot pa pou war benefis, akoz keksoz i nouvo. Me selman apre demen letan keksoz in bouze, zot pou war benefis, zot menm apre zot pou apresye. Nou'n kontakte Departman Lanvironnman depi plizyer semenn pour ganny en interview lo sa proze e pour konn plis lo sa EIA nivo 2 ki'n ganny fer, e ziska prezan sa departman pankor reponn nou. Nou'n osi kontakte UCPS pour konn son perspektiv lo sa proze e li osi i pankor reponn nou. E vwala, msye, madanm, manmzel, se avek sa reportaz ki nou ariv alafen nou bilten pour sa Dimans swar. Mon remersye zot pour zot latansyon e mon swet zot tou en bon konmansman lasemenn. Bonswar.